Sunu ke ko ken digame kaniya. Nda fa yille ni soron digamu ɲaga kun kono kudu. I gobo ɲaniya. I kunya toxon na mange to ga kubeni xagitu. Mais yogoni no ŋa kunni jiwriya. Xaga na kuntu kota su xa kutiniya. To ngan dagin teren gani ni yogoni ko xada. I kefini ko mon panke kiya. Kubeni gani na xanun citi nan panke. Nanti Soninkara ko ma xunu gare ni kefini kunya. Mais i aqida madhabi be ge ma xayido kusun tere kille bane kiya. I sun tere kille bane kiya. Ono kilun toxo yimme. O ga ngon tengene katta sunna gumunya. Ado tawhid ngumu. O ga ngon tengene ya. Xaga na Allah ko mon toxo kuma xa. Migedi illan kupa. Xana Allah ni dukane xumbene. Ken palle. Ibrahima ti, Allah ti فبهت الذي كفر. Yemme laqqen kawa, yemme kebe ga kafira. والله الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah nta toɲongundano. Allah nti kandana. Sere be ni gani toɲongundano ɲa, Allah nta kun kandana. Ada ku fay. I me andi du toro. Sere be ga Allah toro nti digan burenya. Nalla toro te keyinde. Ayo do xa Allah na xaga. Xa Allah mo gari sigindi. Xa ko jomu ɲana xa ma xaga ko digan muku. Xaganti mu xar sirondiya. Monu ko ŋa kudo andan kilun toxey. Andan kilun toxey. Soninko anga soninka soninko. I xir sumuno Gajaganko, Futanko, Gambien aso iswanan ho. Iswan ho. Omaru mukwan. Waca ida su kita sasa. Anya fedda horenga. Ida ngan mukiyati modi ni nyimmen caga siti ken ho sasa. Ha? Oge, xaga kuben xilti lada batanonde. I fagar i semben kiti kunya nanti kun ɲimmeni yogoni a fayi maxa sitini ku noxon sasa. Modi le mu ɲimme a fayi sitini. Ma modi ɲimmen tiɲana sitini noxo ku fiyani kenga. Ku fiyani kenga. Sude si ɲimme na ɲa noxon ke. An gana fo ko a daga ga Qur'ane do farin tun nanti xolon o ku hamme ande Sude si ndiga maxa kenga. Ibn Baz yimme do Albani na ɲa noxonga. O hajunti kenga. O ku hajunni ya Allah ti farintiya. Kenya ko. Xa ti ku digan kalantangu be ni ga kongini. Wallahi halke ɲanjo fo su setten noxonga. Mulhiduna ni nani. I daga Allah mpin nakari, na Allah nakari, Allah ntono. Allah ntono. Xa simmeta. A ɲimme na ngal halan pay. Kemene kiya, amma ɲinonga. Amma ɲinonga, aya ɲa dalliti. Anari anan buguno kota bane. Fettente bakke. Anan buguno law. Awa se, kubeni, ya, ngir eleni kebe ko, kemene ndama, adama kari. Fabe, saxen fati. Saxen ɲama xay Europe ya, saxen fati. An ŋa ti ke wose, ke wose a ken da kawande. O ku xa Allah, o ku Allah fagar saxe ke kari. Walla ɲaga Allah ganna hinne saxe ŋa na jannatul firdaus ɲa ta xura xe. Xa ke ɲimme. Pourquoi saxe ŋa nte lagam daga dabate? A ga mate o walla danga maxa, anti telle, anti telle, maxa laqe, maxa laqe. Pourquoi? Bel sembe ngaye. Walla kemiri tana ga ken maxa, ken ŋa ka to ko Allah sikka, o ku Allah kane. Ayno ŋa. Antono. Antono. Wallahi ko tanga jofena ke ɲimme. Allah, ana muɲindiniya. Na yonkinta hankine, anta harakar ni fina. To ɲugundana, Allah ti karina na wi gebe ɲa kinne. Ko do xumbena yaddan xate ke xotono moxo be. Na wi ngeben kine, na yonkinta hangeben kine. Na warketa i dakkan dakkana. A wi diga mundi i fera burun kongo. Awa mpay ki gelli fo, a to xada fogin kitana. Mpay ku digam ko, est-ce que fogin kitana? Yahudiyan ci feɲan fa, Yahudiyan ni xada ke me ko. لولا يعذبنا الله بما نقول. Allah ti حسبهم جهنم. جهنم.